Un, daou, tri, torr an tamm deus lost. Aha, ma vo ket war. Torr an tamm deus lost ar marc'h. Ya. Gwechall oa, gwechall, a-bronz un amzer all, ar pezh m'on vont da gontañ n'eo ket ur gontadenn tre deus bro Breizh, met meus lakaet ennañ liv Breizh. Goudret 'ba familhoù ha 'ba koublajoù 'wechoù e trenk ar souden. N'eo ket ar baradoz bemdez etre ur gwaz hag ur gwreg. Setu ar pezh m'on vont da gontañ deoc'h zo un istor etre ur gwaz hag ur gwreg. Ar paotr-se 'oa atav o kaozeal. Deus forzh petra, blablabla, blablabla, flap-flap-flap, flip-flip, a-hed, a-hed an amzer. Zoken pa oa o chaseal hag o jiboesat. Eñ war e fuzuilh, rotoz, ha blablabla, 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 ha tout al laboused a yae kuit. Gad ebet da dapout na loen ebet, ha bewech e tistroe d'ar gêr, oa netra war e sac'h. Met er gêr, atav o pismegañ. Al loa-boud ne oa ket plaset mat 'barzh an armel, an traoù oa renket fall, pep tra 'barzh an ti oa renket fall, pep tra oa gwalc'het fall ha bemdez e oa o rebech traoù d'ar paourkaezh plac'h. Hag ar plac'h-se oa o labourat hardi me lâr deoc'h. Hi oa o labourat pan-deiz. Er-maez eus an ti, 'barzh an ti, ha bemdez, bemdez oa rebechadennoù. Bemdez e oa traoù a-dreuz, oa ket graet mat. Aet e oa skuizh ar plac'h. Met skuizh divi. Suer ha fatiget oa ar plac'h. Setu un devezh goudrit e oa ur ger re. Wechoù, gant ur ger etre ur gwaz hag ur gwreg, traoù a re evit trenkañ ar souden. Hag an deiz-se, ar plac'h, pa oa bet lavaret un dra a-dreuz gant he gwaz, dibabet he doa mont maez. Hag hi da vale, da vale, da vale, kuitet an ti ganti. Fatiget gant ar gwaz, lavaret deoc'h, me zo fuloret, n'eus ket c'hoant ken bevañ gant ur paotr ken con, ken nul, mont a ran kuit. N'ouzon ket da belec'h, met mont a ran kuit. Hag hi oa gant ar fulor enni, ha kendelc'het he deus da vale, da vale, da vale. Erruet e oa e koad Toullfoenn. Ha atav o vale, o vale, o vale, o soñjal pegen drouk, pegen nul, me zo chomet 20 vloaz, 40 vloaz zoken gant ar memes gwaz, ha n'on trawalc'h, 'meus ket c'hoant gwell non, biken. Met ar gwaz, ben kollet e oa ar gwaz. Eñ oa o klask war e lerc'h, pep lec'h 'ba 'n ti, 'ba 'l liorzh, met pelec'h 'mañ ma gwreg? Ha tamm-ha-tamm eñ oa o soñjal, met ne c'hellan ket bevañ hep ma gwreg. Met piv on hep ma gwreg netra, mann ebet? Ha eñ o kregiñ da leñvañ, ne oa netra o sellout E-barzh an ti e oa o leñvañ ar paourkaezh gwaz met pelec'h 'ma ma gwreg? Hag ar plac'h oa o vale hag e oa avel ar frankiz o tont enni, 'barzh ar c'hoad, toull-foenn gant al laboused o kanañ hag hi o kanañ gant al laboused ha oh! Se 'rae vad dezhi. Met ar paourkaezh paotr 'barzh an ti oa o leñvañ forzh pegement. E penaos e rin? Hag e-maez deus an ti, ha komzet en deus ouzh an avel, kement hag ober. Avel, avel, 'pije ket un dra da lâr din? Met gwelet 'peus penaos? Te zo atav o kaozeal, ur flaper daonet. Te zo ur paotr kri, ur paotr mechant. Normal e vefe kuit da, da, da gwreg. Te zo, te zo torr-penn da vat. Ah ya, met penaos e c'hellan ober? Met ne c'hellan ket bevañ en ti. Ba, pokin, meus n'on ket, goul gant an heol. Ha neus ar paotr o c'houzout digant an heol, Heol, heol! Me zo kollet eo ma gwreg. Ne c'hellan ket bevañ hep ti. Penaos e c'hellan ober? Me n'ouzon ket, met pezh 'c'hellan ober a zo klask matresse lakaat traoù war e hent. Ar plac'h oa atav o vale, o vale, oa e-kreiz koad Toullfoenn, tammig pelloc'h o kemer hent ar Pouldu. Hag an heol, lakaet en doa Lus, goudarit, ne oa c'hoazh e koad Toullfoenn, peogwir n'eus ket lus er c'hoad e oa lakaet an heol da lakaat lus bord an hent. O soñjal e vefe dedennet ar plac'h evit debriñ al lus zo mat memestra, n'eus ket kalz bremañ met d'ar mare-se e oa kalz. N'he deus ket gwelet al lus war bord an hent, e oa o vale ar fulor enni, oh pegen con, pegen nul, met petra me, bevet 'm eus 40 vloaz gant ur paotr ken nul ha n'em eus ket merzet e oa atav o flapiñ, o flapañ, non, non, me zo vont ouzhpenn al loa, loa bout en tu dehoù, en tu kleiz, ne vern, n'he deus gwelet mann ebet. Met ar paourkaezh tad oa kollet. Ar paourkaezh gwaz, oh, pelec'h emañ ma gwreg-me? Hag ne zebre ket mui, e oa deuet da vout treut, quoi, o klask va... Ha goude ar pennad, heol, heol, mar plij! Piv ken dra bennak, ne c'hellan ket bevañ e ti, me zo vont da vervel gant an anken, gant ar glac'har. Bon, bah, me zo vont da glask ober un evit gwech, goude a rit barzh ar rotadennoù zo atav teir gwech neuze. Ha neuze, deuet eo ar mennozh barzh an heol, ba penn an heol. Ah, me oar, me zo vont da lakaat mouar. Goude a rit, Penaos, penaos 'vel ar bodoù spern, bodoù dreñch? Dreñch. Dreñch, dreñch, post pegement war an hent. D'ar mare-se e oa erruet koste ar Pouldu, ar petra oa o vale ar fulor enni. Ha pouf, a-daol-trumm e oa dreñch forzh pegement, ha mouar, met brav, mouar gant chouk e-barzh ha tout, ha n'he deus ket gwelet. Ar fulor enni atav. N'he deus gwelet mouar ebet, netra. Ha distro. Ha neuze eo deuet out da Ba non, he deus gwelet mann ebet, quoi. Oh, hag an tad a oa ar gwaz o lavar, N'on biken ne welet neb eus o vont da vervel gant an Hag an trede devezh, evel-just, adgoulennet en deus digant piv? An heol. Heol, heol, mar plij! Bon, ar wech diwezhañ, an trede gwech eo e kontadennoù teir gwech zo war. Ok, ok. Deuet eo ar mennozh peger distroet e oa ar plac'h 'barzh ar c'hoad peger e oa un heol tomm hag neuze gwelloc'h e oa, plijusoc'h e oa eviti bezañ 'barzh ar c'hoad. Neuze deuet e oa ar mennozh d'an heol. Oh, me zo vont da lakaat sivi deus pep tu an hent. Goût a rit sivi gouez bihan, oh, blaz ar sivi. Gwelet 'peus dija? Tañvet 'peus dija sivi gouez? Oh, hag aze e oa deuet ar plac'h da vale goustatoc'h, difonoc'h. Chomet eo a-sav. Waou! Bet e oa sivi ru a-hed an hent. Hum! Oh, aze chomet eo a-sav. Kemeret he deus ur sivienn. Hum! Pegen mat e oa! Un eil, un trede, ur pedervet, ur pempvet. Waou! Ur c'hofad sivi. Ha goude ur pennadig, sioulet e oa ar plac'h. Kroget he deus d'ober ur baner. Kemeret he deus delioù gwez, savet he deus, 'vel Sylvie, Sylvie a ra paneroù brav, n'eus ket soñj ober paneroù brav, goulennit digant Sylvie. Ur baner met brav ken-ken. Hag e chome sil forzh pegement neuze petra he doa graet? Ba lakaet he doa tout ar sivi 'barzh ar baner. Ha piv oa o tont en tu all deus an hent? He gwaz. Hag hi? Petra he deus graet? Eh ben ya, ha sañset diboan an amzer-se, al loa bout zo en tu kle en tu dehou, ne vern, ne gomz ket mui, chom a ra a-sav, hag me oa roan ren ar gontadenn-se da François Gaël, peogwir hiziv eo deiz-ha-bloaz François Gaël.